Male priče. Olijeva trakica. Duboko u plavom okeanu živjela je hobotnica Oli. Oli je voleo da se igra sa svojim prijateljima, ali najviše je voleo crvenu traku vezanu za svoj bibak. Ta traka ga je činila srećnim i posebnim. Jednog sunčanog jutra Oli se igrao žmurke sa prijateljima. Okretao se, vrteo i jurio kroz morske trave. Ali onda, o ne, traka je nestala. Moja traka je nestala, povikao je Oli. U tom trenutku meduza Julie je dopevala, blistajući nežne sjaji. Ne brini, Oli, pomoći ću ti da je nađemo, rekla je. Hajde da pitamo zvezdicu Sunčicu, reče Julie. Sunčica je odmarala na steni, upijajući tople sunčeve zrake. Izgubljena traka? Pomoći ću i ja, rekla je sa osmehom. 3 prijatelja krenuše u avanturu. Plivali su kroz koralne pećine, zavirivali ispod stena i školjki, ali trake nije bilo nigde. Možda su morske kornjače videle nešto, predložila je Sunčica. Otplivali su do grebena kornjača, gde je kornjača Tina grickala morsku travu. Da li si videla crvenu traku? Upita Oli. Tina je odmahnula glavom. Ne ovde, ali sam videla nešto što sija blizu vrta morskih trava. Hajde da idemo, povika Oli pun nade. Vrt morskih trava bio je ogroman i zamršen. Olijeve oči su se raširile. Kako ćemo ovo sve da pretražimo? Hajde da radimo zajedno, reče Julie. Oli je podizao morsku travu svojim snažnim pipcima. Julie je svetlala da osvetli put. Odjednom Sunčica je uzviknula. Gledajte, tamo je! Jupi, pronašli smo je, uzviknuo je Oli, grleći prijatelj. Hvala vam što ste mi pomogli. Sjajan smo tim. Te večeri Oli je ponovo vezao traku. Sad je još posebnija, rekao je, jer me podsjeća na moje divne prijatelje. I od tog dana, kad god je nekome trebala pomoć, Oli, Julie i Sunčica uvek su bili zajedno. Igrali su se i tražili nove avanture.